Чаҕылхай күннээх сайыҥҥы үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Эһиги тэлгэһэҕэ, үлэҕэ-хамнаска, оҕуруокка, хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах тиэргэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүҥҥү биһиги кэлэн турар ыалбытыгар былырыын тиэргэн биэрии Ольга Птицына туохтаах ыытааччылаах кэлэ сылдьыбыта. Ол эрэн быйыл биһиэхэ көрөөччүлэрбит социальнай сеттэргэ даҕаны бу эһиэхэ көрдөрөр нүөмэрбитигэр хуруйдулар ахан балары бу дьиэ кэргэни баран устун диэн кинилэр наһаа элбэҕи туппуттар, тупсарбыттар диэннэр. Ону биһиги болҕомтоҕо уураммыт кинилэргэ ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Кинилэр буллаҕына дьиэ хаһаайката олус бэһиэлэй, элбэх киһи кутун-сүрүн туппут биллэр блогер, ыал аҕата айар куттаах музыкант, араас кытав хэрэйбикки пуло биһиги Василика уонна Виктор Винокуровтарга кэлэн турабыт. Хэп, маннык хаҥа домофоннарбытнаммыттар кинилэргэ былырыын маннык хуох этэ. Ол туһунан билигин хаһайка кэпсиэҕэ. Үтө күнүнэн, Василика! Киирэбит. Көрөөччүлэргэ уруй айхал. Дьэ сыл устата кинилэр тугу тупсарбыттарын, тугу хаҥаны киллэрбиттэрин бүгүн биһиги көрүөхпүт, кэпсиэхпит. Биһи бу былырыҥҥыттан хин элбэх ону-маны гынныбыт. Дьэ бу домофоммутуттан хахалыаххайын. Бу былырыын кыһын туруорбуппут үчүгэй баһа эбит. Бэм ымсыыран Оляҕа көрбүтүм этэ. Ону сөбүлээн көрөн биһиэхэ холобура хах иһэригэр тыйыс тымныыларбытыгар холобура хон кэтэ-кэтэ таһырдьа тахха-тахха киһи аан арыйан баҕарбаппыт да ол иһин туһугар диэн маннык домофон туруорбуппут үчүгэй баайбыт холобура телефонтан даһыр арыйыахпытын сөп иккис этээскэ даһытаммыт или бастакы же этээстэн үчүгэй баайдык барытын көрдөрөр видео фото не атын да иһиттэн сыдьаҥыта вообще хаам үчүгэй диэн куораттан холобура манна дьоммут эрдэ кэллэхтэринэ да ана шашлыккытын бэлэмнии туруҥ диэн да тиийэҥҥит аскытын астыы туруҥ диэн калиткабытын арыйан кэбиһэбит онно кэлэ киирэннэр манна ону маны гыналлар или холобура оҕолор оонньуу киирдэхтэринэ эгин манна батуттаахпыт онно арыйааччыбыт онно киирэн оонньооччулар Ди холобура бассейҥҥар хатаҥҥын туран кэлбэккэҕин манна Да, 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 онтуката үчүгэй баайбыт аха удобный баай ньэгэн онто холобура хахалар эмиэ маннык туруорохпутун бэбит суровый якутский зимы диэххэ Онтон бу туга хаалар до историята архива Аха, то барта маннык уведомление курдук телефоҥҥа ким кэлэн барбыта, хаска барбыта, хаска Да, да, да. Үчүгэй диэн, это безопасно еген. Холобура дьон кэлбитин барбытын иһин көрдөрөр хайыырын. Хирейин хатска түһэрэн. Хата хирейдэ харахтаах дьоннор аттынан ааспыттара көстөр диye. Вот. Быйыл уларыйбыт диэн холобура былырыын манна халама ыйаан турбут, оттон быйыл эмиэ халама ыйаабыппыт, ити ыһыах кэмигэр, онтон билигин июльга уһуллубут. Уонна бу гирлянда таппытым. Холору бэм бырааһынньыктары олус сөбүлүүр киһибин. Олохпун хадыр бырааһынньык курдук гыныахпын баҕараммын бардын дьиэбин бардын көрбүт сирбин бардын гирлянда тардан дьиэбин курдук тардан да. Уонна былырыын курдук шторабын илбиппит. Уонна быйыл бу маннык солнечный өсө гирляндалары илдем. Солнечный гирлянда диэн хайдах Олох үчүгэй эбит. Холбура хэгэмиэ манны өйдөөн хаалыҥ туох на солнечный гирлянда диэн кэлин көрдөрүөм эрэ бу. Бу курдук холобура бу маннык солнечный тухтардах дии. Бу маннык штучкаларда. Батарейкалаах. Да, да, да. Оны итинне холобура түүн буолладан тыган кэлэр. Олус үчүгэй. Хаһан эрэ бэйэм подписчиктар бар сторис прин көрдөрүөҕүм этэ. Хайдах тыгарын. Киһи олох туох да кэркүстүү буолара буолуо дии. Хас кырды хараҥарда даҕаны кини тыган киирэн барар да. Да, аны үчүгэй, оны главное бесплатно. Күн биэрбит уотунан дии. Күн барын тухары эйиэхэ бу тэлгэһэҕэр маннык керек. Чэ онно былырыын көрбөтөх дьоннорго кыратык туттуохпун кэпсиэм. Бу материалы эмиэ элбэх киһитэр. Бу террасная доска диэн һэ. Холобура, бэйэҥ атыылаһан, мас иилээн, краскалыы хайын турбаккын. Да, просто хуйбатахпыт, конечно, эйне. Успейдаабатахпыт. То просто маннык турар. Бу үчүгэй диэн уже биһиэхэ иккис сылын турдаҕа дии. Инньэ гынан олус бөҕө. Кыһын даҕаны, хайын даҕаны, ону сөбүлүү сылдьабыт, ону холобура ким токуйдуур эмиэ манныгы туруорохотунар. Эмэҕирбэт, эргэрбэт. Да, уонна хаама главное өҥө. турар краскалы Краската барбат. Холобура, занятый дьоннорго үчүгэй эбит. Ол каждый раз ремонтну хайыы краскалы Олох кафель курдук кытаанах асфальт курдук. Аха, бэйэтэ так маннык үчүгэй пластик буолар. Ол эрэн кытаанах пластик буолар. Аха, онон хөбүлээтибит. Вот, уонна элбэх пай киһи өссө туохпун ыйытааччы бу плиткаларбын. Бу уһулуоххутун сөп. Бу дьиэбитин иһин бартынан плитка кыммыппыт, хаамарбыт удобно диэн, уонна бу үүнээйилэргэ миэстэ удурбутум. Бу плиткалбыт простой плитка буолбатах. Бу мусортан оҥоһуллуу плиткалар. Экоплитка. Да, араас пластик, пакет, ол бу бөх буолан хытыахтааҕар маннык лучше плитка буолан такыбыт ордук. Холор экологияны немножко бережем диye курдук да, галочка. Ага. Эко-активисты курдук. Точно не помню. Отон биһи бэбит. Да, ыйдар дьоннорго Бүтэ ыытыаҕым. Сахалар. Село Пригородный диэҥҥэ маҕаһыын бар, ол онно оҥороллор үчүгэй дьоннор. Онно туох бу плиткалар хаамы үчүгэй нырк прочныйдар эбит. Холобура, обычный бетон Хайдыбат игин. крошисим буоламмыт таһайдаххын тостаалар де. Бу вообще олох турар конкретно. Ол хас көрбүт киһи барытыгар рекомендую диэххэ сөп. Хөбүлүө Атын атынан хайдаҕай атын Это плитканы квадратный метр это бу, например, 9 мөһөҕө былыры. Квадратный метр это атын плиткалар иккилиин тыһынчалар это бетонныйдар. Вы в два раза дешевле это ол иһин оны хөбүлээн ылбыппыт. Вот. Элбэх оҕолоох ыал буоламмытын экономияларбытын хөбүлүүт, энньэ гынан манатан с экономией с умом тутуллубут элбэх хээкэ элбэх диин да. Вот. Отон бу биһиги көрөөччүлэрбит дьиэ бастаан хайдаҕын көрө олороллор, урукку хаартыскалары. Кыратык маны үүнээйилэрбин кэсээн ылабын да, быйыл кыратык киһиргиэхпин баарабын да, үүнээйилэр үүннэрдим. Дьэ, киһиргэ. Вот многолетний араас үүнээйи ылбытым. А конечно, хорохторум элэ өлөн да тиллэн дии югурдук хаҥа быйыл үүннэри хатыыбын ба дии. А так маннык бу розалары үүннэрдим бу. Многолеткалар да? Да, бу туох розы, шиповники диэн, там царица севера инде баатырдаахтар. Биир сотовод кыыстан ылбытым. Атыылыыр эбит. Онно оннук араас розалары, араас пионнары, ол бу колокольчиктары, ол бу араас ромашкалары туохтары ыламмын астына дьом дельфиниумнары игин. Онно гынан хаһанары мечтам бар этэ. Хаһанары бэм дьэлэнем, оны роза үүннэриэм диэн. Оны быйыл бу үс розалан наһаа дьоллоно дьон Тон этэҥҥэ үүннэнэр диэн быйыл хаҥа үүннэрдэҕим диэн, ону онон таһин тиллэн хатыллар. Да. Уонна өссө туохтары ылбытым, сиреннери ылан үүннэрдим. Онтон бу бу туора хебекки үлэ туора тыыннаах туоратын. Хойуту да хебеккилер тураллар. Бу петуниялар, э, бу ыйынраат кырылбытымна олордо ликвестенне. Ханнык даҕаны үчүгэй Пока турар. Потом бириэмэлинэн үүннэриэм диин да. Бу үчүгэй бай чубушник диэн баар эбит. Маҕан сибиккииннэн үсүһүккилээн ылбытайын барахсанчык. Сиреннер. Чоҕусайынан бу быйыл хаҥа үүннэрдэҕим дии. Онон баар хас ыраһылынан үчүгэй байдык улаатыы диэн эрэнэбин. Бу облепиха, Вот бу үчүгэй үүнэйи Колокольчик. Ким эрэ диэн ааттаах этэ, забыла. Үчүгэй просто биккилээтэ эн туола хайдах бардыла. Та облепиха интэриэһинэй туохти үүнээйи хантан ылбыккыный? Уна бу даже папоротниктары булбутум да. Эти бартан хантан В тени бу именно. Бу бата ол ботаник кыстан булбутум. Үчүгэй бартын үүннэрен диэби курдук. Вот. А так, конечно, хаама хөбүлүр хөккейлерим петунияларым, хаама неприхотливай, биирдэ олордуҥ да турар диэби курдук. Уонна быйыл хата ардах баар буолан аҕыйахта уу кутан да айы хынньанан абыранан дии курдук да. Но ол кууруссаларбын суһуоххуна ити куурусса мин кэргэним петух да я курица и трое детей ол три цыпленка Виталя, Валера, Вася дии курдук да. Папа бут ол мээнэ спустым миркаан буолбатах ол подсолнуктаах аһылыктаах кэлэр папа да кормилиспыт. Уонна быйыл эсэ киһиргэн ылым бу Кашпо оҥорорго үөрэнним. Ура! Олох биир улахан баҕаһынаан туолла. Бу маннык кашпо бэйэм оҥордум. Да, хайдах эбитий? Төһө ыарахан эбитий? Боростуой баайбыт, үчүгэй баайбыт. Аха, олорон просто оҥоруоххуна үс-түөрт чаас иһинэн оҥоһуллан хаалар эбит. Обычный строительный биэдэрэни ротанганнан аха бүрүйбүппүт. Ону соседкабар ма Надя улахан махтал, Надя көрөр буолахына махтал махтал. Наһаа соседкалардаахпын аха үөрэппитэ биһитини. Көрдөрбүтэ, үчүгэйдик чэй иһэ дии курдук. Ол да ситтэркитин кытта олох дьөгели буолан ону маны тэҥҥэ үллэстэҕит. Олох соседкаларбын наһаа сөбүлүүбүн, баран үчүгэй кыргыттар. Те оны быйыл бу мечтам эмиэ скамейка атыылаһан туруордубут. Аны кыратык подушкалаан дии курдук. Анталбыкытый? А, по объявлению. Барта манык чааһына объявлениялары көрөн хайаан. Подушкаҕын бэйэн тиктин? Хаддара тигии Билэр шуя кыс барыктар Маннык. Бэй тигиитэ буолар билэр. Хотовой маҕаһын кэнэ бота. Ну да, үчүгэй диэн. Вот. Онтон быйыл көмөлөһөллөр буолаах лейка Да, да, да. Хата уонна туох ардах быйыл элбэх түстэ, инньэ гынан пока турар. Пока наһаа улумааттан. Манна кыраһыабай биэдэрэ Бу манан эмиэ уоттардаах эбиккин дии. Ата бу аха, бу үчүгэй эмиэ солнечный батареянан барар. Маннык хээкэйдэр да ылыҥ уопсайынан. Үчүгэй бит. Түүн ыннырык үчүгэй оһуорунан уруһуйданан таххар, ону мин эһиэхэ хайыаҕым. Хаһан эрэ эбии отдельно стористыам, көрдөрүөм, кэпсиэм. Просто үчүгэйбит иин араас Ото бии көрөөччүлэрбит эмиэ кэпсиэх хайыҥ эрэ хантан ылбыткыный төһө элбэх барарый төһө нааданый Тока. Ото бу маннык лампалар. А, ото хэттэмээх ата. Биир штуката. Хуах, он киирэр наборугар. Хэттэмээх Хэттэмээх диэн Биир штуката ото хэтте он хокой. Наһаа шөйдик. Килеп ханата. Она мантыкайын хас тахайыны баха турар буолар буолаачы. Холобура хас да турар буһа. Уонна бу массыына киирэр хирэ диэн шебенкалаабыппыт. Манна убайбыт инке бэйэтин кэлээ массыынатын туруора. Ардах та кыһын да бадараан буоллаана туох да хайаабат. Инньэ гынан парковочное место үчүгэй бай буолан хаалбыт. Вот. А так быйыл мин типа огородтанным, инде холобура грядкаламматым да теплицаламматым даҕаны просто оҕуруоттан ыаха наада диэммин маны кыракый тазиктара тылысыдым. Онно буор куппутум, онно бу хаппыыста, ол базилик эгин үүннэрдим. То пока быйыл аха бу хаппыыстабытын первый раз атын хиэйиппит. Онно бу миэхэ кабачок үүнэн эрэр билбэтим сентябрьга үүнэр дүймэт для красоты турар ииньэхэ Ото олордубутун главное олордубуттун Миэхэ тиэргэммэр кабачоктаахпын диир булаан Баҕар кабачок үүннэҕинэ бар кэмет күндүлүөм диин Вот а так быйыл манна хин ото от Бу манна кэпсиэххэйиҥ хэп угуйукка барыахпыт иннинэ ол кэнтэн хаҥа тутууну кэпсиэх хорошо а так быйыл например участокпын көрөргү курдук Холобура, максимально неприхотливый участокын хатыыбын, маннык уһун от уйун хөбүлүүр эбиппин хэп. Газ, маннык ыһаан, маннык газоннаан не хочется. Хонуу курдук, алаас Хонуу курдук. Аха туппака маннык кыратык, конечно, тэпсибиттэр. Но тэпсиэликтеринэн наһаа үчүгэйдик хонуунан турар этэ. Ата бырдаххытын хайдаххын аҕатый? Хуох хайдахтын маппыт. Эмтээбэккин. Уонна вообще хуоха. Күнүсүн олох хуох. Дьэ быйыл кыдьык аҕыйах. Быйыл олох аҕыйах. Инне гынан абыранныбыт түүнүнэрэ кыратык таххар. Вот. Хэп онно холобура быйыл онто мантыкам эмиэ кыратык ону ман үүнээхтиир. Бу үүнээйилэрбин ин кэпсиибин дуу? Кэпсээ. Быйыл олох калина, малина, ону ман үүннэрдим аҕай. Ол бу калина турар. Бу малиналар туралар. Короче, бу манна барыта килдямский песок этэ баһа. Ону ол ботаник кыыс буттух диэн хүбэлээбитэ. Килдямский песок буоллаҕына просто бартан хаһыахха наада эбит. Хаһан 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 баран обычный бор кутаҕын. Онно ол быркатыгар да, онно үүнээйигин үүннэрэҕин, он онньагынан үүннэрдүбүт. Ата быйыл хайдах турар эбит ол. Аты бу манна опсайынан былаанын диэн барыта кустарник болуохтаах. Ата кустарниковый, онно бэйэтин ото үүнэрин баҕарабын, быйыл хата от үүннэ дьонум манан. Былырыын, например, вообще пустой еді. Хеп ол иһин бу калиналарым малиналарым. элбэх киһиэхэ холоро манны паар эбит. Барыта бу кутуу бу Ото бары килдямский песок кыналар. Ол кэнтэн отукайдар олох хонуу курдук барыта отунан хин бир үүнэр эбит. Наһаа үчүгэй Ото дьоннорго сон ыалларын көрө-көрө айын Көрөр бу олох кичи лампаларын көрбүт туоҕугар бартыгар иилэрим. Бартыгар бу хас бирдии шпота горшога хурдук уоттаах күстээх. Да, а так бу бой түтүгэр петунияларым значит бүмүт. Это, это называется красивое лето ден, Бартын бэйэн олоттун. Ага, вот туох рассадалына тыласудум. А так это называется наше проливное холодное лето диэн да. Хайа эреттим үчүгэйдик үүммүт. Хайа эреттим үүммэдэх диэт. Жизненный була хайахханый да. Барта тэбистенге шей Ото маны хайахтаахпын хин бир үчүгэй хебеккилерге олортуохтаахпын потом успейдан хайылыкпын диин. Хэп күндү көрөөчүлөр бит эһиги ыраатман биһиги халгы Василика тергенин көрдөрүөхпүт, угуй кентен көрсүөхпүт. Күнү көрөөчүлэрбит биһиги Василика Винокуроваҕа ыалдьыты олоробут. Бу кэннинээҕи олбуора буолар булаа дии. Наһаа диккиргэппиккин дии бу. Махтал. Бу Пинтерестерге көрөмүн хөбүлээн баннык бумажный тохтор иилбидим. Туох эрэ олох ураты игинэбит. Уонна бу маннык үчүгэй солнечный зайчик ловитель диэн туора диэн короче бу. Үчүгэй тэрилэме буламмын билбитим кергетер аҕабит. Бу хантал бу күнү шариктаргын? Ата бу тох махан там стогой махан үчүгэй. Уонна бу маннык быйыл эмиэтиктер бүппүт. Мягкая сидушкалара иннегенон кергенем абрана жаһытар хыняна. Ди, киһэтин ин хачы бу. Көрүнөрө бу туох эбит искусственный хебекки ди. Олар эн хачы дүкөстөр эми холбура маннык кыайан мас олордор кыхыт суох булаҕына ылаҥҥыт эмиэ киргитиэххит. Ага, лайфхак те кабой хөккилер. А так ол тыннах денежный дерево. Төһө олороҕуный бу хачалгар Василик? Атын редко метко ырдахпына өр олоромнин. Пока харыстаан анам манан да. Вот основном оҕолорум хачалыыларын Да, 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 аргыйдык эрэнэ. Вот оҕолорум олоруллар. Бу булана наһаа үчүгэй туох уот оттор туохтаахтар Аха, бу костровая зона итинне баран олоруоххун сөп. Туох булоо Василика Ванная Виктор асастыыр кэмигэр кэтэһэн олорор буолуохтаах. Маннык зона отдыха курдук оҥорбуппут. Чөйбэ. Мантыка меме гирлянданы хайабытын түүннэ мен чөйбәдик тыга. Дьоло гирлянданы хөбүлүүр кисэбиккин. Аны эһиил киэһэ кэлиэхпит. Вот күөстээтэ буолар. Бу манна кыракый летняя кухня, зона кострища, холор манна эби кресло потом атылыхан тулатыр иилэхтээхпит. Манна бэт үчүгэйден остуол курдук эбит. Ди, туохун бар. Холор тул хаппахтаат халаш остуол буолала. Бөттүм бу быйыл кэргэттибит да, тух летний кухням буолла. Ата летний кухня буолла да, бу боростуой. Мен рукомойник уурбуппут, былыргы ыскааптары уурбуппут. Мээнэ краскалаабыппыт. Үрдүтүгэр бу плиткаларбытын муостабар плиткаларын тиргээбиппит. Вот тебе. Шампургун тоххун барты манна Овощи помыть. Холобура бу урукумуонньук баара үчүй. Сразу манна же хаятын астаатын хуйдун хоттун. Манна розеткалаах эбитти. Аха, былырыын уоттардыбыппыт. Телефон да зарядкалыах көһөп, миксер, блендер туох көһөп. Маны картык декордан киэргэтэн диэби курдук да, киилен чөбө уголок болбута хөбүлүөҕэ сылдьабын. Онна маннык шашлыктыырга, плов астыырга диэн. Табыгастаах миэстэ Онно түүн маннык эмиэ уот көс буоллаҕына хөбүлүүбүт. А так манны специально хаайбатах, крышалаабатахпыт, дьон барда тоҕо ыйытыр, тоҕо крышата хоҕуйун диэн. Ну бэйэм маннык аһаҕас гыммытым, холобура буруота айын таххарыгар би халгыннаах холобура ардахтаах күҥҥэ биһи манна олорор ханаалыах буолар зачем да террасалаахпыт дии Анрат түгэр эме террасалаахпыт. Ол иһин хас да террасалаах буоламмыт холобура беседка игин быйыл тутпатыбыт зачем нам беседка и так уже белем бар ол иһин чисто манна аһылык астаан ол улахан терраса утары олоруохпут иннем буолбута а так оҕолорум өссө бу наһаа үчүгэй детскай площадкаларын билэллэр вот игровая зона батут детский домик Оҕо боҕото кэлэн оонньуура булар Туох бар сидит оҕолор бары кэлэн оонньуулар бэйэлэрэ у вас как Диснейленд иннинче короттар Кэлэн домофону турар буолаллар да оонньуулар аҕай уна целыми днями хачылар аха ол иннигэр маны улахан хачылаахпыт эмиэ все уларыта сылдьабыт Бара көрө эрэ Наһаа үчүгэй оҕолорго. Сибэккилээхтэр өссө. Аха, сибэккинэн кэргэппит. Өссө уонна уоттаах күөстээх эмиэ ол солнечная батареяны. Олох киһи хойкалла оонньуулара Батуппут эмиэ бээтахта гирлянда бэҕэ түжүн тыгар. Да. Наһаа үчүгэй көстөр онтуга да. Онньа гынан хаһанарыттан үчүгэйдик сиһилии көрдөрүөҕэ. Хайы бу кыра дьиэме олох лампа бөҕөлөрдөөх эбит. Барыта гирляндалар туохтар индии Бу иһдьи төһө дьаллар оҕолор били. Эмиэ просто дьаллар. Аха холору эмиэ уолаттар ди. Оны уолаттар хин бир наһаа сөбүлүүллэр. Киирэллэр, оонньууллар, кинигэ ааҕаллар, көрөллөр. Уонна өссө ман хаһан эрэ магазин оонньообуппут диэн түннүк нөҥүө миэхэ тугура Иһигэр мебеллээх атыылыыллар игин. Боттүнэн кэлэн көрдөрүөх Иһигэр мебеллээх игин. Ото бу уже маннык бэлэми ылбыппыт. Вот. Ой, биһи кырардахпытына маннык дьиэлээхпит эбит олор. Биһи шифрынан штаб туттуу, оннук маннык талаҕанан баҕанан дьиэлэринэн Бөҕө саҕа дьиэттэн таһара таһары. Та главное туох биһиги чиһин этэбит да кэргэминэн ханнык строителин буолбатахпыт, но баҕа ханаабыт бар буолла дии. Инньэ гынан тохол үлэлээн хайаан маннык бэлэм дьиэлэри, бэлэм детский площадкалары ылан хаһан баар любой даже тугу да хатаабат киһи да туруорун, оҥотторуон хөп диэн этиэххэ хөп. Оннук булата тиэргэннээх эһиги баҕа санааҕытын толороору чааһынай дьиэҕэ көһөн кэллэххит. Ага, главное оҕолорбут сибиэһи салгыҥҥа оонньоотуннар диэн ото эрдэ квартираҕа олордохпут дии, онно хаайыллан олорбуттар этэ, онтон быйыл хата оруобуна улааттахтара дии, уже түөрт, алта хастахтар. То манна сүүрбэкки сыллаахха осенью кирдэхпит күһүн. Ол ата хастаахтар этэ онно. Иккилээхтэр дааны, түөртээхтэр да, ну вот за эти два года да Ото дьиэҕит улахан баана улахан дьиэ олох туох кур гостиница кур дьоннор бар гостиница да администрация дьиэтэ да били нэһилиэк сэбиэтин дьиэтэ диэбит флакары тиибэттин да күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу кинилэр дьиэлэрин иһин ааспыт сылга устубут биэригэ көрүөххүтүн сөп онно социальнай сеттерге хайаатаххытына Винокуровтар тиэргэн диэтэхтэринэ Ол тиийэн кэлиэ. Онтон быйыл саамай улахан тутуулара элбэх киһи оҕом сырар буолуохтаах кинилэр бүгүн быйыл бассейн туппуттар. Наһаа үчүгэй А, махтал. Аты бine былырын туппуппут. Аты быйыл киллэрдигит. Күһүн, да, күһүн август онно быйыл киллэрдэхпит те. Былырын холобура мээнэ тутаас бүппүт, антон быйыл краскалаан, хайаан диэби курдук. Барытын көннөрөн. Вот а так краскалыырга эмиэ хата хатыргыгытта көмөлөспүттэрэ. Былырыын ата кэргэминээн ньаҕайды хатаабыппыт даҕаны тиэрэ маара краскалаан бардым обратно шлифовкалаан быйыл атын үчүгэй дьоннор Олох саҥаттаан кэпсиэхэйин хайдах бу маннык санаа кэлбитэй хайдах тугу гыммыккытый тугу бастаан тыласпыккытый оҥорбуккутуй А, ото манна аан бастаан участокпыт карточкаларын ыппытым дии участок бастой баайта. Ону аан бастаан хирин выравнивайдаан хайаан каркасный бассейн туруорбуппут. Онтон хайда эрэ каркасный Каркасный бассейнга таҥаттан Биир билэр предпринимателлэртэн эмиэ ылбыппыт. Ону холобура бу каркасный бассейны Pinterest-ка обшивкалыыллар эбит. Дьоннор маһынан, онон манан көрөнүм сыырбытым. Туона биир билэр эмиэ блогерым да Лена Постникова үчүгэй баайдык бэйэтэ зона бассейна оҥостубутун көрөн көрөн сыыран мечтайдаан бэйэбэр эмиэ наада диэн токкуйдаан манна оҥорбуппут. Ону холобура дьоннор оказывается маннык полностью үрдэтэн обшивкалыыллар диye уонна үөһээ сылдьаллар уонна типа сыналар. Биһи бастаан эмиэ онуктан токуйдаабыппыт. Онтон эчэ хайдах эрэ оҕолорум сүүрэ сылдьаннар явно охтор. таалыктар ол бассейнга диидиэммин лучше просто бассейни бэйэтин үрдэтэн, чтобы мэним даже хүрехер тахтарына охтор ханаалар хүрбэ кирбэтин диэн. Безопасный хаос буолун диэн чисто бассейны маннык обшивкалаабыппыт, онтон хытар хиддербитин барталлара. Инне гынан бу үөһэннэн инна ха хүрекелеппеппе хайалаппын наһын бир конечно хүрекелиилле. Вот онна манна үчүгэй диэн холобура остуол курдук буолар. Аспытын, фрукты, там напитки уурагын, хөтөлү хайыыгын индеби Олороҕун атаххын да уган А так мантыкам туох курдука дьоннор этэллэринэн кораблик с парусами. Эбитти кычыктаҕына. Оны аны Джек Воробей курдук ханнара островка көтө бара тураган да. Атын оҕо фантазията туох буллаа ди. Болодаҕа доста дьаҥын ону курдук ханна онто манна буллаҕын. Ол иһин кораблик диэбиттэрэ бу маннык немножко корабль тохторунда. Киргеппитик. Там спасательный круг, ол бу штурвал, инде Отон уутун хайдах гынаҕытый? Ата уутун папабыт ырастыр. Холобура, Дьэҥкир ди. Былырыын аха уубут биир нэдиэлэннэн иин хытыйан хаалаш. Хадара көҕүрэ быйыл хата хлор, ол бу альгицид, ону маны кутаммыт. Уже үс неделя турар. Мы в шоке. Хин ырастаадахха турар эбит уу. Былырыын холобура иккитэ олортахпыт диэн. Үс неделя турбут уу сып-сылаас буолар булаа дии онно. Аха, онно хылаас оҕолорго үчүгэй атан папабыт ону манан хуя хото хомуйа. Даһа үчүгэй били оҕурокка тиритэ хорто үлэлээн үлэлээн бараҥын бассейҥа кирен ыстанан кэбиһэҕин. Аха, антыгата үчүгэй ба. А так мен манна картык декордан, ону маны ууран, бу конечно. киргеппикки. Пальмалаан хэбиттиилээн дии курдук. Ол ханнара кыжык хынялаңа хажыр курдук күнди тахсан баран бу хынянар хидер хайдагы. Аха, бу манна холора хытар хирең, онна же товарыстарын кытта чэй иһэн олороҕун или оҕолор тахханнар манна тохторун тохтордорун кэтэн бараннар аха уураллар. Уонна быйыл манна туох фонтанчик курдук оҥорбутум, том тоҕоруп Ол посторун даҕаны үчүгэйдэрэ. А, ол ол посыкылсылар. Олорун көрүөххэр. Ага. Бу маннык сахытыахха хөпиинэн тыкан. Ди. Ага. Удобный бай. Бу уота күөһэ эмиэ мааныта. Махтал. Хой бүлүүэҕэ сылдьабыт. Ото уонна главное бу штораларбыт тя холобура, чтобы не смущать соседей, да? Хабаҕан уонна как бы уютное закрытое место курдук буолла. Бу кэргэнин наһаа туохчу көмөлөһөр. Көмөлөһөр аҕай. Бу барыта кини Сабыыны бардын кини йыһдьэрдэ. Иилэн, гирляндатын иилэн, бартыр хаамай көмөлөһөччүм кинер ба. Тахан Туран баһалста маны иил эрэ диибин диибин курдук. Вот. Вот. Хэп. Онна күн хылтар ди угут. Онтон аха пока подогревын хаябатахпыт. Подогревтах те. Хо подогревын ин пока оҥорботохпут мээнэ халлааммыт хылтар, ухал күммүт хылтар. А так онно фильтрдаах песочный. Анараа түтүгэр туох аһабыт да это холобура туох ирдээх. Дьон эмиэ ыйыталаһар хайдар астыгыты хайыыты индиэн. Бу манна просто кэргэним туох оҥордоҕо дьи. Это кэргэним оҥорду. Строительлер бут. Кини токуйдаатаҕа Кини токуйдаһан бу манна холобура дырышкалаахпыт киһи батар. Онно спокойно манна уот көс тардыуппут эмиэ көрүҥ бу. Электричество холобура фильтргын ону маны холбуургар удобный. Василика буллаҕына туоххут тиэргэҥҥэ тиэнэ төһөнүй? А? Он сотай. Ону бартан хаддар үчүгэй баайтык былааннаан, уран тутан оҥорбуккут дии. А, дьоннор бары улахан курдук көрөллөр эбит. Манна када былааннаан оҥордоххо улахан курдук буолар эбит. Вот, а так быйыл одно манан өссө олары биини үүннэрбитим. Кыһыл хаптаҕаста, ол моонньоҕон ол турулар, хара хаптаҕас. Ото бу туох тутуутай? Ой, онтон бу туох биһи сарайбыт, сарай кладовая диэххэ сөп. Та пока иһирдьэ стеллажтарбытын оҥоро иликпит, так что там там смотреть нечего диэххэ сөп. Бу наһачый тохтор бааллар эбит онно. Хаһаайыстыбаҕа сыһаннаах маны көрдөрүөх хайыҥара. Да, маны холобура. Хайыкка бу туохтан бул булбутун. Күрдьэхтэри ыйыр туохтары лейканы Холобура хасиаттарбытыгар үчүгэй бай бээлэрэ оҥостуутар этэ маһана. Онон биһи маһанан оҥостор оннугар маннык уже маҕаһыыннарга маннык бэлэм баарын булан илбиппит. Бай. Вот. Онно быйыл тыгым туалеппын кыртык кергеппитим. Ой, туалетте туруктаах өсө. Вот. А так манна мостатын, конечно, уһулума, но иһидже туох. Да, туалетигэр сибэккилээх иин Василика. Ага, бу бу Лаванда хартыналаах. Бу аны көтүрэх маарбытым. Боростой туалет это былыргы. Аны манна илии хуна рукомойниктаахпыт, там мыла, ол ароматы, онно даже маннык хоттордоохпун, Да, туалета буллаҕына эмиэ тематическая эбит барыта. Киэргэтэ. Онно даже сыкыртык сибэккилээхпин. Бэйэ тохтоо розеткалаахпыт, онно се телефон уура иһирдээхпит, туалетка бумаага дьыга шоннук. Телефон зэрэтти зэрэтти олорох. Да, да. Ай, бэт оннук. Так что любой обычный даже эргэ туалеты кэргэтиэххэ хөптөн ханаалаах. Эн олох туоххун бардын олох ханааҕын дууһаҕын ууран туран оҥорор эбиккин ди. Барда да те Pinterest абаһыта дии курда оны көрө-көрө билэн. Хака хэригэр тоҕоттон оҥоруохпутун хөбүй диэбит. Ону даҕаны көрөн бэйэтигэр ылынар иҥэринэр киһи оннук оҥорор ээ. Ол көрөн баран хардын киһи хопо дьоннор наһаа дүшүдүк олороллор диэн бараҥҥын дии. Аны эн буллаҕына бэҕэр. Бу хака хэригэр хака хэригэр эмиэ курорт оҥостуохха эбэбит. Наши минус 50 Наачы холобур көрдүбүт Винокуровтарга һэ. Хайдах баҕар эн хатаан уһаммат да улаханы уһаныаххын сөп диэн. Онон иһиги сорумуккутун хайаан даҕаны толору былааннаабыккытын олоххутугар киллэрин үөрэ-көтө үлэлии-хамныы наһаа үчүгдүк сайыҥҥытын түмүктээн. Василика Яхлаан махтал биһи көрөөччүлэрбитигэр үчүгэй холобургун көрдөрбүккүнэн элбэх киһи бэйэтигэр туһугар туһаммыт буолуохтаах. Онон иҥэринэн эһиил эмиэ бассейн иин туттар киһи элбиирэ буолуо. Хэп. Көрбүккүт иһин махтал, дьоллоох буолун. Хэп. Аныгыскы биэрлэргэ көрсүөххэ диэри.